Hola locura, yo soy Lili y hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Y no se olviden suscribirse, acá abajito hay un botonito rojo que dice suscribirse, denle like, comenten y nada, comencemos. Bueno, vamos a tener que necesitar, para hacer slime vamos a tener que usar un bol. Yo tengo en este caso es así. Crema de afeitar, yo voy a usar la marca Gillette, no sé cómo se pronuncia. Voy a estar utilizando borato de sodio, pero se conoce más como borax, pero en las farmacias te tienen que decir, me das por favor un borato de sodio porque si no, no te entienden. 2 cucharas, un vaso con agua tibia, colorante o acrílico, yo voy a usar acrílico, del color que prefieran, y plasticola, yo no voy a usar toda esta, voy a usar poquita. Bueno, comenzamos. Lo primero que vamos a tener que hacer es utilizar, vamos a tener que agarrar la plasticola y meterla. Depende cuánta plasticola quieras. Yo voy a hacer todo el circulito porque acá hay como un circulito. Lo voy a hacer así. Y así. Leche de plasticola. Bueno, cuando ya le echaste, después va la espuma de afeitar. Ah, y por cierto, la espuma de afeitar sirve para que esté más suavecito el slime. Hay que echarle. Tenés que echarle bastante. Ahora que me doy cuenta, eché un poquito de plasticola, así que le vamos a echar un poco más. Ahí está. Agarras tu cuchara. Yo voy a agarrar una chiquita y una grande. Voy a utilizar mi cuchara más grande y empezar a batir. Te va a quedar así blanco, como blanco. Y le podés ir agregando lo que quieras, no lo que quieras. Plasticola o espuma, si ves que necesitas hacerlo más grande. Yo le agrego un poco más de plasticola y ahora le voy a agregar un poco más de espuma de afeitar. Después le pones, yo voy a utilizar este color, acrílico colorante. Le tenés que echar a medida a medida que color querés que sea tu slime. Yo quiero que sea como un pero más clarito. Así que le voy a ir echando a medida que me guste más. Y si te pasas, no pasa nada, le pones un poquito más de esto y nada más. Y nada más. Es muy fácil. Y ahora cada vez me va quedando un color más clarito. Pero voy a usar un poquito más. Uy. Bueno, y así me quedó a mí. Así es como yo quería. Le voy a echar más espuma, más plasticola, porque va a ser un slime muy chiquitito así. Tengo una plasticola muy grande. Y vas batiendo. Cuando termines de batir toda la mezcla, lo dejas a un lado. Se me cayó. Lo dejas a un lado y agarras el agua tibia con el borax y la otra cucharita que agarraste. Yo agarro una más chiquita. Y agarras el borax, ya lo dije, lo agarras y, espera que no lo, ahí está, lo agarras y pones la cuchara, yo voy a poner, a medida que quieras, yo voy a poner eso. Y voy a poner un poquito más como esto, un poquito más, ¿sí? Y revuelves y que no se vea es como que
que se disuelva todo el bórax, perdón, el bórax. Creo que le puse muy poco, así que le vamos a echar un poquito más. Le voy a poner a mi mano. O sea, vos a medida de que sientas que necesita un poco más de bórax, le vas a echar. Por cierto, el bórax no es comestible, así que no se chupen las manos. Cuando ya terminen de hacer el slime antes sin lavarse las manos, porque no es comestible el bórax y te puede llegar a pasar, no sé qué. Y después lo pones acá, bueno, donde estés haciendo el piso, estés haciendo, yo voy a hacer la mesita, así. Bueno, el mío quedó así. Y agarras el vaso con el bórax, agarras la cucharita otra, la que hiciste, la mezcla, y le vas agregando. Yo le estoy agregando a medida de que como quiero hacer tu slime. Lo voy a poner un poquito más y le voy a echar un poquito más de bórax. Y lo vas echando. Perdonen por esas piernas, era mi hermana, es que tenía que pasar a buscar una cosa. Bueno, sigamos con el slime. A mí ya me está quedando. Yo se lo voy a mostrar mejor porque ahora se lo puedo mostrar también, porque me tengo que concentrar en hacerlo. Me voy a remangar porque estamos en invierno acá en Argentina y bueno, me tengo que poner como las largas. Y ya me está quedando, es lo que dije. Bueno, creo que a lo mejor no se escuchó porque estaba hablando bajito. Y cuando como que tipo sentís que ya está ahí, se te pegó toda la cuchara, lo sacas y lo empezás a agarrar. Y si sentís, le puedes poner, si sentís que está mal y no podés, bueno, así es. Y cuando sentís que se te pega mucho, lo vuelves a meter y le pones un poco más de espuma. Le puse unas gotitas y se lo metes, lo agarras y... O también puedes ponerte la espuma en las manos, aunque te van a ensuciar mucho, pero bueno, yo no voy a hacer eso, voy a hacer como yo dije primero. Bien, es chiquitito, pero me encanta. Me encanta, me encanta. Y estoy como que sacándome todos los trozos que tengo. Y ahí, esperen, ¿sí? Y bueno, y pueden agarrar todos los trocitos que le van quedando ahí, pero a mí no sé, me quedan un poco de trocitos solamente, poquito. Y ¡ay! Se pegó. Te pones y te queda tu slime. Espero que les haya gustado. Si les gustó, ya les dije suscríbanse. Y bueno, nada, ya terminamos con el video y espero que no dejen comentarios malos y se suscriban como les dije en el principio. Por fin suscríbanse, así ya
ya tenemos muchos más suscriptores y muy pronto vamos a hacer un sorteo. Bye.